Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djamar 5 di mei, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Rey Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe, Fort Zoutman, un forti construi pa defende e area, un forti cu un gran historia, e awendia edificio mas bieu di Aruba. Awe gobierno di Aruba ta anuncia restauracion di e monumento aki. Ademas nos tin mas informacion awe en cuanto bo impuesto, su servicio di mas nobo y con hopi esaki lo yuda bo. Tambe, delegacion di Aruba consistiendo gran cantidad di persona presente na Riohacha pa e encuentro Caribeño Colombo Neerlandes. Ademas, haña sa cua exhibicion ta presente awor aki na Museo Arqueologico Nacional Aruba. Y den internacional, World Health Organization ta den contacto cu gobierno di Spaña pa loke ta trata e brote di hantavirus riba e crucero cu pronto lo yega Isla Canaria. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Fort Zoutman, e edificio mas bieu di Aruba, ta representa un parti fundamental di historia di nos isla. E fort, construi den siglo diesocho pa defende Paardenbaai contra pirata y otro menasa, den un tempo cu inestabilidad internacional tawata pone presion riba region, E diseño di e fort tabata enfoká riba protekshon tantu di e puerto komo di e teritorio riba tera firme. Den su forma original e kompleho tabata tin diferente edifisio funshonal, inkluyendo un kuarto di guardia, kuartel pa soldat i un kuarto huntu ku instalashonnan manera kushina, fòrno i depósito di awa. E patio sentral tabata sirbi komo un lugá pa formashon i aktividat militar. Durante conferencia di prensa awe merdia, Gobierno di Aruba a anuncia conhuntamente cu Monumentenbureau inicio di e restauracion di e monumento. Cu e anuncio di un fase nobo di restauracion, Gobierno ta reafirma su compromiso pa perserva e herencia cultural di nos isla. E proyecto venidero lo enfoca riba mantene integridad historico di e fort mientras cu ta prepara esaki pa futuro generacionnan. E restauracion di e Fort Zoutman ta forma parti di un vision mas amplio pa rescata y duna balor na nos patrimonio, sigurando cu historia di Aruba no solamente ta ser recorda, pero tambe ta ser biba. Desaroyo di restauracion. E arkitekto of investigador tin ku hasi su estudio, investigá e kolor, buska potretnan bieu, entrevistá esnan ku a biba den e área, bai departamento di archivo, Buska riba internet awor kon sin aseso na djele, buska tur informashon pa nos por wak kon e edifisio aki a wòrdu traha. Mester bai vários biaha na e mesun edifisio aki pa buska búskedanan pa wak kiko a wòrdu hasi promé. Ora bo haya algu, bo mester kontrolá si el a wòrdu hasi na un forma e tempu ei òf un algu nobo. E kos di mas bunita di e studio aki ta práktikamente bo mester biba, biba tambe, mas bèk den tempu i purba wak kon pa solushoná e tempu ei ku no ta tin e hèrmènnan apropiá manera ku nos tin awor. E kompleho di edifisio aki a wòrdu konstruí na diesocho 68 komo un fòrti i un vuurtoren. Monumentenbureau ta un departamento di gobièrnu ku ta protehá i prepará trabounan di mantenshon, restaurashon riba monumentonan. Aparte di esaki, tin maneho i supervishon tambe. Esaki ta un dia hopi hopi grandi. Awe ta kuminsá ku e restaurashon di Willem de Derde Toren. Manera ku nos sa, e kompleho aki Ta existi di dos componente, bo tin e Willem de Derde Toren y bo tin Fort Zoutman. Den bista di nos comunidad hopi bes nos ta mir'e como uno, pero realidad ta cu e fort ta shen aña mas bieu cu e toren. Despues di shen aña di e fort E toren tambe a wòrdu konstruí i a bira parti integral di e kompleho aki di Fort Zoutman, den kual tin lógikamente e toren ku ta asina visible. Ta eksistí akinanan un historia hopi hopi grandi, pasobra den e kompleho aki di Fort Zoutman, den e kurá aki, ta kaminda ku e promé ofisinanan di Gobièrnu di Aruba, di pais Aruba komo isla, doshen aña pasá a inisiá kaminda ku den dos edifisionan chikitu aki tabata tin tur departamento di pais Aruba, Duana, Imigrashon, Hues, Parlamento chikitu ku nos tabata tin, tur tabata ubiká den e edifisio aki i for di aki Aruba a sigui krese. Ke men aki nos tin un historia hopi hopi grandi i hopi kontento, señor Gey, Monumento Bureau, Arkitektonan, hopi hopi danki pasobra restaurashon di un monumento no ta algo ku bo ta hasi sin mas. Mester hasi estudionan, manera ku señor Gey a splika, pa bo sa kiko ta e materialnan original ku a wòrdu usá na momento di konstrukshon, kua ta e kolornan original ku a wòrdu usá, kua ta e diseño original pa ora bo restorá, i den e kaso aki nos ta renobá, pasobra e restaurashon a tuma lugá den añanan ochenta kaba. Kaminda ku a restorá henter e toren i a hasi un trabou hopi grandi e tempu ei. Na e momento aki nos ta bai hasi un trabou di mantenshon grandi pa lokual ta trata e toren. Lo tuma kuater luna i despues di esei lo sigui ku e tweede i derde fase. E tweede fase ta drecha tur e murayanan rònt di e toren ku ta e fort i nos ta bai ubiká tambe un edifisio nobo den e mesun área aki. Durante e celebracion di e logro significante na Aruba Airport Authority NV cu e proyecto Gateway 2030 Fase 1B a alcansa e punto structural di mas halto di expansion na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz, Minister di Turismo, Transporte y Labor Wendrick Cecilia den su discurso a pone enfasis riba importancia di inverti no solamente den infrastructura pero den e hendenan cu ta tras di esaki. Beatrix International Airport is our national pride. It is our most valuable strategic asset. It is the gateway to our destination, to our One Happy Island. And it's also the first and the last impression for our guests. I came to the conclusion that Phase 1A reflects something really important. It reflects our commitment to excellency, but also it reflects our commitment to the Aruba tourism sector. To accommodate, to innovate, to evolve, to adapt, but we are conserving also what fills us with pride, with this, which is our authenticity. And as we move forward, we move forward with commitment, with discipline, and also with a responsibility towards our community. And this progress is thanks to each and every one of you. I am going to be standing here on the 15th of December, and we will be cutting the ribbon to open the three bus gates, but also the three additional gates. So that's a challenge from the Minister of Tourism to each and everyone present today, to the leadership of AAA, to all whom are involved in this beautiful project, and you are not alone because this is something that we are going to do together. Gobierno di Aruba hunto cu FCCA a tene un momento cu prensa diamars mainta na Caya Butishi Mabon pa comparti e progreso di e proyecto di renobacion di un edificio den e area. Durante e conferencia di prensa, Prome Minister Mike Eman a expresa su gratitud profundo pa e presencia di habitantenan y comunidad di Mabon. Prome Minister a subraya cu Gobierno y FCCA ta trahando hunto pa analisa e necesidadnan di cada bario y traduci nan plannan concreto. Na momento ku nos a drenta gobernashon, nos a bai bèk na mesa ku FCCA i nos a rekordá FCCA tambe di un kompromiso ku nos a hasi durante e gobernashon anterior entre 2009 ku 2017, ku nos a trasladá un kantidat di kas pa FCCA, pero ku e akuerdo tambe ku FCCA lo duna atenshon speshal na mantené e kasnan, na perkurá tambe pa kanchanan deportivo, áreanan di rekreashon i asina duna e barionan un kalidat di bida mas husto i di mihor kalidat. I e motibu ku nos ta pará aki awe ta ku FCCA ta kumpliendo awor ku e Promesa ku a wòrdu hasí e tempu ei den e akuerdo ku nos a sera ku nan, i awor nos ta pasando bario pa bario pa hasi e kambionan i e mehorashonnan ku e siudadanonan ta puntrando. Awe nos ta akinan na Mabon, nos ta trahando na De Vuist, nos tin un proyekto grandi ta bai kuminsá na Bushiri, kaminda ta hasi un renobashon total di e infrastruktura rònt di Bushiri. Nos tin un proyekto na De Vuist tambe ku ta bai kuminsá di un infrastruktura renobá. Nos ta bai tin proyekto tambe di renovashon di 141 kas na Village. Esaki ta un kontinuashon riba lokual nos a hasi durante mi gobernashon anterior ku nos a drecha tur e infrastruktura di Village e tempu ei. Kaminda ku a pone kamindanan nobo, a pone klinker, a pone mata i awor nos ta bai bèk pa Village kaminda ku nos ta bai renobá 141 kas den Village i esei sigur sigur huntu ku e infrastruktura ku nos a pone e tempu ei ta bai ta un mehorashon grandi pa e kalidat di bida den Village tambe. Asina nos ta pasa bario pa bario, tur siman nos ta den un bario pa hasi limpiesa, nos ta paga tino di biaha riba nesidatnan den e bario i nos ta purba tambe di trese algun kosnan speshal den e bario. Den e bario di Noord, Kasnan di Pueblo di Noord, nos a krea un skol di músika, Porta pa Harmonia. Nos a inisiá chikito, awe tin mas ku shen studiante. Nos ta awor Ta mirando un cas na Mabon tambe pa tambe por crea un edificio comunitario caminda cu por duna bijles, caminda cu por percura pa recapacitacion di ciudadanonan den cursonan cu nan kier engrandece nan conocemento pa por cambia di trabou of pa haya un trabou. Y tambe nos kier mira con cu scouting nos por bay crea algun centronan cu scouting nan no tin mas na Aruba. Pa asina nos por percura tambe pa e parti di scouting den un conversacion cu e Hopman durante di e transferencia di Hopman den Wilhelmina Park nos a conversa ariba e tema aki caminda cu scouting no ta tin mas centronan caminda cu nan por a ubica nan oficina nan por a duna training n'e muchanan nan a perde hopi di e sitionan ey y tin necesidad pa esakinan. I lo ta un bon kombinashon pa trese esakinan den bario tambe. Ke proyektonan di bario tin hopi, kompromiso di gobièrnu ta ei, nos ta mira ku FCCA ta respondiendo den un forma positivo tambe ariba e apelashonnan ku nos ta hasi pa remodelá, renobá i krea tambe infrastrukturanan mas atraktivo pa siudadanonan. Jessica van Montfort Posner di FCC a ekspresá su satisfakshon ku e renovashon aki unda trabounan grandi di mantenshon di 12 kas den edifisio ta kompletá ofisialmente. Ku entrega aki Mabon ta lusi un kara nobo. Nos ta sumamente orguyoso pa anunsiá e desaroyo positivo aki. Manera boso sa, nos komo FCCA ta traha duro diariamente pa por ofresé tur esnan den nos komunidat un hogar ku ta asesibel, sostenibel i digno. I pa esaki nos ta trahando duru tambe konhuntamente ku partnernan stratégiko manera Gobièrnu di Aruba i tambe otronan pa nos por traha mas kas posibel. Pero un parti hopi importante ta tambe pa nos sòrg ku e kasnan ku nos ta hür na nos klientenan ta bon mantení. I tambe den un bario na unda ku e infrastruktura rònt di e kasnan aki tambe ta kontribuí na e bienestar di esnan ku ta biba den. Dus nos ta bezig ku vários proyekto, nos ta bezig na na De Vuist tambe ku renovashon, tambe lo bin Bushiri pronto, ta ta hopi proyektonan pa nos zòrg ku e ora nos por mehorá tambe e kalidat di bida den nos barionan. I awe e ora nos ta sumamente kontento pa bisa ku e renobashon grandinan na Mabon akinan di 12 kas, dus e edifisio aki mi tras, nos a zòrg pa drecha e fachada, nos a renforsá e murayanan, kambia porta, kambia bentana. Dus tur e trabounan aki a keda finalisá, dus nos ta sumamente orguyoso i kontento pa por kompartí esaki ku boso. Avp, Clifford Heyliger, a presidí reunion di Comision di Companianan Estatal y ta papia riba e situacion di Serlimar. Tambe DEM ta brinda mas informacion encuanto nan servicio di impuesto. Nos ta e back mesora ki rato. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi cuenta, fácil mes! Setar. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnor di mainta, esei bo ke men? Corectamente, y si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos mainta. Entretene, educa y informa. Wait, wait, wait. Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. They're worth it. E djaluna ultimo den Parlamento di Aruba a tuma lugar un reunion di comision di companianan estatal. Presente den e reunion aki tabata presente representantenan di Serlimar Sui Generis, caminda trece dilanti locual ta trata e situacion actual di e compania, avancenan pero tambe retonan cu nan ta encontra. Clifford Heiliger, presidente di e comision aki, ta indica con e reunion aki mes a bay. Ser humano ta birando mas profesional, mas eficiente. Cu nan tin nan retonan? Si, pero nan ta funcionando dentro di e margennan cu e ley ta permiti nan of e ley ta dunando nan. Por lo menos na nos ta wak cu nan situacion financiero ta stabil, ta basta bon. Nos ta wak tambe cu tin planes pa futuro, nos ta wak cu nan ta consciente, by the way, di e parti di sushi rond di Aruba, hasta na casnan unda Cierto momento hasta puntra con a para cu bo sa pikimento di sushi na cas di hende, bo so tin gana ta antes ta tuma tur cos, awor ta laga cierto cosnan atras, anto nan a splica riba esey. Pero e ta locual nos a haña sa yera cu hopi parti di Aruba cu mester haci limpi ta cay tambe bou di DOA, algo cu Hopi di nos no ta ta konsiente di e magnitut òf e áreanan spesífiko. Mi ta kere einan mester bin mas klaridat, mester bin mas, ya, klaridat ken ta responsabel pa kiko i kon nos ta bai hasi huntu. Pasobra ta bèrdat, si, koordinashon, pasobra Aruba ta sushi i nos tin un inslagwerk pa hasi. I mi ta kere awe tambe den e OV di DOA, esei ta preguntanan ku ta bin dilanti tambe, osea, Minister, kon nos ta bai hasi mantené Aruba limpi? Bo sa, dus a papia tambe di baki den bario, a papia di dump, a sera dump, kiko ta e konsekuensianan, ki ta e plannan di futuro. Nos tin retonan den futuro pa ku verwerking di di sushi. Kon nos ta bai handle e sushi? Nos no por sigui dera nan. Dus mester bin un otro alternativa, pasobra eksportá nan ta difísil. Dus e ora ei, òf kasi imposibel. Dus mester bai kima, mester bai hasi algu, pero Ta mas ku klaro ku ainda falta hopi mas pa atendé riba e parti di di verwerking di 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 sushi, pero tambe den e parti di medio ambiente, paso e ta bai man den man. Dus mi ta kere nos tin hopi ainda nos dilanti pa ataká. Y den Telotisia di djaranson nos lo tin mas informacion encuanto e reunion cu a tuma lugar tocante e tratamento di e presupuesto di DOA. Y den otro noticia, recientemente durante e conferencia di prensa, Minister di Finansa y Asuntonan Economico, señor Geoffrey Wever, y Departamento di Impuesto a anuncia oficialmente e di dos fase di e portal digital di Bo Impuesto. na unda ku tur siudadano i tambe kompanianan por mira nan kobransanan di impuesto online i por hasi petishon di areglonan di pago usando e mesun portal aki. Tambe direktor di DIMP, señora Luann Gomez Pieters ta informá ku komunidat ku DIMP ta keda brinda servisio pa medio di e Tax Service Center, na unda e kontribuyente lo por yama i haya asistensia si tin kualkier pregunta relashoná ku impuesto i komo tambe pronto lo risibí e formulario digital di inkomstenbelasting via e portal aki. Nos tin ekiponan den Departamento di Impuesto ku ta brinda servisio na kliente. Si nos ta kòrda, nos ta nos tin un no solamente un resepsi bali, pero tambe un front office ku nos nos ta yama awendia un Tax Service Center, kaminda ku nos kontribuyentenan por yama. Nos a kaba di kompletá, si e komunidat por kòrda, trainingnan, opleidingnan pa nos empleadonan públiko, funshonarionan públiko. Kaminda nan ta ekipá den un gran arsenal bo por bisa di impuestonan i nan ta dominá e materia pa por duna e guia na e kontribuyente ku tin pregunta. Mi por imaginá mi si un kontribuyente ta mira un restitushon e ta kuminsá bisa ki dia mi ta haña mi plaka òf por ta e restitushon ta un pago ku el a hasi sin un referensia ku ta presentá awor komo un restitushon den nos den nos portal pero e ta un pago ku no a wòrdu aloká. Dus si e tin pregunta over di loke e ta wak E por tuma kontakto ku nos via nos liñanan di telefon, kaminda nos tin shete i nos lo ke ekspandé na nuebe funshonarionan públiko ku lo por duna e servisio na e kliente, kaminda ku e kliente si e tin pregunta e mester un tipo di sosten i guia den loke e ta mira den e portal. Si ta un kontribuyente ku ke registrá su mes pero e no tin su number di identidad of e tin cierto datosnan cu nos ta pidié, no tin su persoonsnummer y e no ta logra registra su mes pa por haña acceso na e portal, tambe nos ta brinda dos manera pa asina aki nos por verifica su identidad y e ta den nos portal. Un lo ta via Zoom, caminda e contribuyente ta bisa bo sa lo mi kier ta den contacto cu e funcionario publico den un forma digital, caminda mi lo verifica mi identidad y e lo guia mi pa mi tin acceso na e portal, of e por traha un afspraak en persona, caminda cu nos lo yud'ele en persona y dun'e e guia necesario pa e ta registra. E ta traha mescos, e afsprakensysteem ta traha mescos cu ora nos a parti e plachi numbernan, nos ta consciente E tempu einan ku ta tin 90.000 plachi, kasi 80.000 pa 90.000 plachi ku nos mester a parti den un periodo di di un aña. I nos ta konsiente ku entrante awe nos ta kuminsá ku e onboarding di kada kontribuyente individual i nos lo hasi esaki di un forma strukturá. Manera ku nos komunidat ta kustumbrá ku Departamento di Impuesto nos ta gusta traha ku un struktura. Nos no ta gusta tin kosnan ya bruhá òf ku gruponan grandi ta aglomerá òf hendenan ta kana djis yega ku e flyer bisa mi a haña esaki den mi pòstbus ku kiko bo kon bo por yuda mi. E ta un guia hopi fásil kon un kontribuyente lo por haña akseso na su portal. Si e kontribuyente pega, klaro nos ta ei pa dun'é sosten pa asina aki tur hende lo ta den portal. Pa ora ku nos ta kla pa bai live na novèmber ku nos lo tin mayoria di kontribuyentenan Registrá i e kontribuyentenan por tin akseso na e siguiente servisio digital ku lo ta nan formulario di inkomstenbelasting di un forma digital. I den un entrevista ku Jean-Jarey Kok, edukador físiko di SVGA, a elaborá riba un proyekto pa ku klientenan di SVGA organisá dor di algun stazjèr i a yega su final. E proyekto aki enfoká riba movimentu i bienestar, inkluyendo diferente aktividat físiko ku a motivá partisipantenan pa keda aktivo. Señor Jean Jarey Kok, konhuntamente ku un di e stazjèr i kabesante di Sentro Man na Obra, ta elaborá mas riba e proyekto aki. I esaki ta e ultimo proyekto manera mi a kabi menshoná i ta pa tene muchanan den movishon i tambe movishon so no pero tambe pa integrá nan den komunidat ku tin fiestanan ku ta wòrdu selebrá na Aruba. Anto pa nan tambe por make mei, haña un oportunidat pa esaki i siña ku ey esaki nos ta selebrá den komunidat. Ke men e ta manera un forma di inklushon pa nan komo personanan ku un òf otro forma di limitashon pero nan por haña deporte adaptá na nan nivel. ku nan por partisipá na djele. Esaki mi ta asumí ta un proyekto di estudiante pa su pa su estudio, pero boso normalmente ta aktivo ku e tipo di aktividatnan ki kaba? Korekto. Normalmente semper nos ta hasiel e tur aña. Aña siman pasá nos tabata tene pa skol Dunuman i Bibito Pin ku anos mes ta organisá for di SVGA. Pero e biaha aki nos ta hasi un èkstra ku un di mi alumnonan ku a bin di Hulanda bin studia a bin hasi su buitenland stage serka nos na SVGA. Anto e su proyekto e ora a sluit aan ku lokual ku anos ta selebrá tur aña. Dus den e forma aki el a skohe pa hasi un Koningsspelen un biaha mas. Tur kliente ta haya gymles di djaluna pa djabièrnè, nan ta haya por lo menos un, dos of te ku tres les pa siman. Keme den e forma ei, nan tur ta haya gym. Anto esei ta tene nan den movishon ku ora momentonan asina presentá, momentonan bunita asina, e ta nan ta den kondishon i hopi di e weganan ei nan a yegi mak medio kaba durante di hopi añas ku nos ta traha ku nan. I e ta duna nan un voorsprong pa nan por dun mei na un bon manera, no? Het is een project bij Manra Obra. Ik organiseer de Koningsspelen. Dat doe ik zodat iedere cliënt eigenlijk aan een sportbehoefte komt. En proberen zorgen dat iedereen op zijn eigen niveau kan sporten vandaag. Voor met mensen met een beperking te werken, dat is nieuw voor mij. Ik werkte, ja, liep eerst stage bij Fysio. Dus ja, het is even wel wennen. Maar ik vind het wel heel leuk om hier, hiermee te werken. Ik vind het ook een hele interessante doelgroep. Dus. Sí, e ta hopi leuk. E ta hopi leuk ku un studiante ta haya oportunidat pa organisá algu. E ta asina aki ku den kuadro di Dia di Rei nos departamentonan semper ta organisá algu deportivo. No, meskos ku den komunidat bo ta haya dianan, mi ta bisa ku Sentro di Bario ta organisá, anos ta hasiel pa nos klientenan. Dus e klientenan tur aña ta kustumá ku hey, un dia di Rei tin algu deportivo, sea ta hisamento di flis, sea ta un dia deportivo. Dus e aña aki e studiante a haya e oportunidat di hink'é den otro pa nos departamento. Nos departamento tin komo meta pa duna training laboral. Dus kada departamento di stichting tin un meta. Nos meta, nos ta traha ku adultonan di dieseis aña pa riba. No tin máksimo edat di partisipá, pero nan mester por siña un òf otro ofishi. No kaminda ku algun di nan por haya un trabou, pero otronan nos ta siña nan ku hey, bo por siña algu. Asina nos tin grupo ku ta siña laba outo, nos tin grupo ku ta hasi hardin, por ehèmpel si wak e tereno e ta wòrdu mantení dor di nos klientenan, nan ta siña hasi e trabou. Tanto ku hermentan manual, pero tambe ku makinarianan. Nos tin un karpinteria, nos tin grupo ku ta paketá, nos ta traha tambe pa instansianan afó. Dus ku nos klientenan ta bai traha por ehemplo na un kompania, no ku guia, pero hey nan ta bai traha. No, dus esei ta lokual nos departamento ta focus p'e, e inklushon di e hende ku defisiensia den nos komunidat. Nos a sigui rato televidente haya sa di e celebracion cu a tuma lugar na Riohacha en conexion cu e celebracion di doshen aña di relacion entre Reino Hulandes y Colombia. Tambe Museo Arqueologico Nacional Aruba ta cas di exhibicion di parhanan di nos isla. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Konektá ku nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube i bisa nos kiko bo ta gusta i kiko abo kier wak. Un delegacion di Aruba consistiendo di 25 persona ta na Riohacha pa asisti na Encuentro Caribeño Colombo Neerlandes den cuadro di celebracion di 200 aña di relacionnan entre Reino Hulandes y Colombia. Me siento muy emocionada porque en esta noche han llegado a Riohacha provenientes de la isla de Aruba 25 personas, miembros de la misión de turismo étnico y cultural regenerativo Begna Raíz, que significa retorno a las raíces. Una misión que se gestó en la isla de Aruba el pasado, el pasado mes de diciembre del 2025, en el que participaron el señor Ramón Todd Dandaré, Clifford Emilio Rosa en representación de Fundación Rancho y esta servidora en representación de la eh, revista Ser Caribe y de la Fundación Inspirarte AIN. Eh, le hemos dado la bienvenida en el aeropuerto con una activación cultural en el marco de Descubre la Guajira, que es la marca región a nivel turístico mundial, y por supuesto con miembros de los equipos de la Gobernación de La Guajira y de la Alcaldía de Riohacha, quienes se sumaron también a la alegría de recibir a estos descendientes, muchos de ellos de familias guayús y guajiras, quienes emigraron a finales del siglo XIX, principios del siglo XX, eh, hacia la isla de Aruba. Para nosotros es de mucha satisfacción que retornen a sus raíces y nos sentimos complacidos por todo lo que va a suceder en el marco de la celebración de los 200 años de relaciones diplomáticas del Reino de los Países Bajos y Colombia, no solamente eh, en estos días de realización de actividades culturales, sino de la mano de Guajira Tour, sino también de la celebración que va a ser el 2 y el 4 de mayo en el Centro Cultural de La Guajira. Recientemente AMC Unicon a anuncia oficialmente nan campaña special rumbo pa Mundial 2026, It's Game On on AMC Unicon. E compania aki lo trece un serie di descuento atractivo y promocionnan special pa clientenan. Siguientemente, representantenan di AMC Unicon ta comparti e promocionnan special pa e temporada aki. Pa nos lansa nos campaña nobo y grandi di Mundial World Cup 2026 It's Game On na AMC Unicon. Yes, yes! Anto pa nos ta bay rond e campaña aki di mei, juni y juli. Dus tres luna largo caminda ta bay tin descuentonan grandi full e periodo cu hopi producto na super bon prijs. Tambe nos ta bai tin nos Shop and Win, diferente premio durante e campaña y tambe nos ta bai tin dos pago gratis. Bo ta ricibi dos pago gratis cu bo compra riba credito y tambe bo ta haña free delivery. Mane un ñapa chikito ta manera e productonan na bon prijs cu bo ta bai haña ta bijvoorbeeld television cu ta cuminsa desde 299 florin, nos ta bai tin radio, audio systems cuminsando for di 319 florin. Tambe, si bo ke un stof nobo, nos tin esaki kuminsando for di 499 florin. Nos bai tin hasta frigidair i washer ku ta bai kuminsá for di 899 florin. Nos bai tin e airconnan ku ta bai kuminsá for di 549 florin. Si abo ta buskando un airco, dus bo por pasa. Nos bai tin muebles, reclinersnan ku ta bai kuminsá for di 399 florin. I aparato pa kushina, dus abo ku gusta kushiná, nos tin aparatonan ku ta kuminsá for di 299. I nos bai tin matrasnan pa 699. Si abo ta buska bo por pasa buska esei tambe. Tambe tur wikènt nos bai tin aktividatnan na tienda, meskos na AMC Unicorn Megastore i na AMC Unicorn San Nicolas. Nos bai tin spin the wheel, nos bai tin shop i gana. Nos bai tin DJ snacks pa e ambiente, dus e tabata algo hopi agradabel. Dus bo pasa ku bo famianan, ku bo yunan, anto pa pasa mi shop dushi serka nos. Aki na nos na Megasol nos ta full kla pa sirbi full e komunidat di Aruba. Nos ta ei pa duna bo e miho servisio. Tur nos bendedornan ta kla pa asisti bo ku bo tur bo kompra. Nos orario lo bai ta di djaluna te ku djasabra di nuebe or te ku seis or. Tene na kuenta ku nos tin servisionan mani delivery gratis, nos tin garantia adishonal tambe pa nos produktonan. Dus ya, no ta keda mi nada otro ku invita boso tur pa pasa na AMC Unicorn Mega Store, sin lubida tambe ku nos tin nos Ashley Home Store i tambe Home and Nature i Optica Mega Store. Den fin di siman tras di lomba e inauguracion oficial di e exhibicion Paranan di nos isla habri su portanan na Museo Archeologico di Aruba. E exposicion aki ta pone herencia cultural y historico di nos isla den spotlight, mustrando elementonan unico cu ta representa nos identidad como pueblo. Durante e ceremonia di apertura nos tawata tin e oportunidad di entrevista Joanne Kock Ridderstap, kende ta e organisador y artista di arte visual di e proyecto aki, pa asina conta un poco tocante e exhibicion aki y tambe nos a entrevista algun di e artistanan hoben talentoso. Awenochi ta inauguracion di e proyecto di Parhanan di nos isla. Mi tin dieskuater hoben ku a partisipá. Anto nan nos a nan kada un a adoptá un parha i nan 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 ta bai konta un tiki di dje awenochi i tambe nan a pinta nan. Durante e proyectonan ma mi creatividad a crece masha hopi mes pasobra mi ta tin hopi tempo sin pinta pasobra mi ta sin tempo y mi a traha tempo bia aki pa mi por pinta y develop mi skills y el a bay super bon tremendo mi a pasa hopi fun mes y claro mi creativity a flow dus el a crece ma develop mas skills di arte y mi ta detayista p'esei mi arte mi gusta con nan liñanan fini of precies mi gusta midi tur e con ei el a bay super bon awesome definitely y e ta bon pa e hobennan tambe di awendia specialmente esunnan di diesocho diesshete aña bay ariba young adults tambe por a busca un hobby manera arte pa pinta cu ko pasobra e ta echt bon pa bo mente tambe pasobra e ta un distraction di e devicesnan tambe of di e gamesnan di tur dia. Wel, e tabata bon, e tabata leuk y interesante paso mi nunca a pinta un para den mi bida, anto ya prome biaha pa tur cos, anto aki mi pintura cu yama Kadushi Watcher paso e ta pla riba un kadushi ta wak rond mane basta na Aruba ta haci, anto mi a pone un par di stenchi mane mi stekelsnan riba un kadushi y mi a usa acrylic y kina mi a haci un tiki 3D. E tabata hopi leuk, m'a gusta, m'a siña kos nobo, mane collage. Mi no tabata sa kiko ta prome, pero awo si mi sa. I el a laga mi traha un bunita pintura. E pintura ta un gabilan, tin hende yam'é falki tambe. M'a pint'é na halto pasobra ta skibí ku e ta gusta e haltura i mas tantu bo por hañ'é riba haltura. I un fun fact ta ku e ta por tin mas ku un deuneishi. Boso por mira kinan ta dos kinikini ta sinta riba nos kadushi di Aruba ku nan flor anto nos solo ku semper ta bunita i nos lamanan semper ku sa nos lama. E ta ta leuk, mi a usa collage pa mi pintura, ma e hopi leuk i mi spera mi por keda asina. Well, esaki ta mi prome biaha, mi a wordo approached door di Joanne. E tabata eigenlijk dos siman prome cu haciendo e proyecto aki, so el a bisa mi cu falta mas parha cu mester wordo pinta. So mi a bisa no, na mi e oportunidad, mi loke echt haci, el a bisa toch wel mi ta bezig ta intern cu UNESCO. Nos ta bezig trahando riba Man and Biosphere, dus kon anos por komuniká ku otro stakeholders kon pa nos por protehá nos mesun naturalesa. I esei tambe a tòg wèl inspirá mi pa por a pinta e lora. Mi a pinta un flamingo, mi a usa agenda ku magazine pa e papelnan, anto mi a pega nan ku charms ku gems, anto mi a pone glitter na mi flamingo, mi a usa verf, ya. E pintura aki ta e warawara anto bra e ta un di e parkenan mas ikoniko i e ta forma un paisahe di Aruba i bo ta haya nan mas hopi den mondi i kunuku. Ya he hecho esto varias veces. Sí, y cómo es la experiencia esta vez? Esta vez es diferente, pero genial. Cuéntanos de tu pintura. Su nombre es Sauchi o Chocochiqui. ¿De dónde hace la inspiración? Em, la inspiración es de que el pájaro está en todo el mundo y me pareció bonito hacerlo. Sus colores son azul, negro, em, blanco, amarillo y naranja. Y aki rato nos ta presenta nos seccion di internacional. World Health Organization ta den contacto cu gobierno Spaño pa yegada di e crucero na Isla Canaria infecta pa hantavirus. Tur esakinan y mas na caminda. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. Cada tarde, la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y den un segmento internacional World Health Organization ta den contacto cu gobierno di Spaña pa motibo di e brote di hantavirus y e posibel yegada di e crucero na Canarias. Un investigacion nobo ta revela cu tin por lo menos dieseis instalacion militar Mericano cu a daña durante atakenan Iraní. Departamento di Defensa di Merca no a duna niun comentario y evaluacion di e dañonan, pero a confirma cu instalacion ta operando cu e mesun nivel di efectividad. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Una nueva investigación de CNN revela que al menos 16 instalaciones militares estadounidenses han resultado dañadas en ataques iraníes, lo que representa la mayoría de las posiciones de Estados Unidos en el Medio Oriente. En respuesta a los hallazgos de CNN, un funcionario del Pentágono dijo que el Departamento de Defensa no comenta sobre las evaluaciones de daños, pero que las fuerzas estadounidenses permanecen plenamente operativas con el mismo nivel de preparación y efectividad en combate. El reporte de CNN también señala, según sus fuentes, que muchos militares estadounidenses evacuaron sus posiciones en el Medio Oriente o fueron reubicados. Por otro lado, el Comando Central de Estados Unidos ha negado las afirmaciones de medios estatales iraníes que sostienen que Teherán ha impedido el ingreso de buques estadounidenses al Estrecho de Hormuz. La Organización Mundial de la Salud negocia en estos momentos con Sanidad Exterior del Gobierno de España la llegada de ese buque aquí al archipiélago canario. De momento no está confirmado, sin embargo la OMS sí que lo da por hecho. No sabemos todavía si llegará al puerto de Santa Cruz de Tenerife o al de Las Palmas. Lo cierto es que su llegada podría tardar entre 3 y 6 días. En estos momentos hay 7 pasajeros que están afectados por este virus, este antivirus. De momento 2 de ellos van a ser evacuados en esa zona de Cabo Verde, donde está en estos momentos fondeado el buque. De momento, como decimos, seguiremos muy expectantes a esa reunión que mantienen en estos momentos la OMS con el Gobierno de España. Lo razonable es que el barco sea atendido donde está, en Cabo Verde. Es un asunto que nos preocupa mucho, no tenemos práctica información, el vector de contagio, eh, se sabe algo del antivirus, pero no se sabe mucho más y nosotros queremos que todo eso, esa intervención, por supuesto, sea con todas las garantías para las personas que están en el barco, pero por supuesto para los canarios también. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram y YouTube. Y tambe por bishita nos website telearuba.awe pa mira nos ultimo noticia y programanan on demand. Pa sugerencianan por manda un mensahe of usa e WhatsApp riba nos website. Pasa un bon nochi. Te otro biaha. Bon nochi. Te mañan. Bon bini, esaki ta otro edicion de Riba Pulso. Un aña di gobernacion. Avp Futuro. Awe, nos tin Minister Geoffrey Wever hunto cu nos, pa asina aki nos bay analisa un aña di gobernacion. Kico despues? Pero prome cu esey manera semper nos ta yama un bon bini, un caluroso bon bini na Minister Geoffrey Wever cu ta Minister encarga cu Finanzas, Economia y tambe Sector Primario. Minister? Bon tardi, con ta bay? Hopi bon Minister, nos ta contento cu Minister awe a bini pa asina aki nos analisa Vooral e karteranan ku ta kai bou di minister i manera semper nos ta bai pasa riba puntonan i parti importante di lokual ku ta wòrdu por ehèmpel presentá den prensa, e perspektiva, pero tambe algun susesonan i lokual ku nos ta basa nos bai riba dje, investigashonnan tambe resientemente. Dus nos ta kuminsá di biaha minister, nos ta bai tira un bista riba e puntonan di bista den prensa referente minister Wever i nos ta bai riba e desaroyo ekonómiko. Téknikamente fuerte, dirigí, impulsá pa usa data, optimista pero bou di preshon pa yega na resultadonan pa komunidat por sinti esaki. Diversifikashon.